schools chilima do to Nduna Zake to an extent that he should hate him in life and in death. Ndikuwafusa chakwera kuti muze mtundu wa kuti Dr. Sauls Coast chilima adakulewera njani kuti mudane nawo mu moyo komanso mudane nawo pa imfa. Munamunyoza munthu ali moyo lero mkunyozabe ali m'manda. Anthu anakupemphani kuti tikufuna kuchikangawa pamene panagwera ndege pacha tizikazalapo maluwa simukuyankha. Pamene lero apo pa area 18 kupali chipitala cha Kamuzu chifukwa chani mukufuna inu Amalawi Congress Party anthu azinkumbukira Kamuzu pamene Sauls Coast chilima mwiwali. Where are you getting all this energy? Ndinene pano kuti dziko lindira tonse and dziko ndira democracy and musamalote zoti tibwereranso kulamulo yoti anthu azinjenjemera palibe. Amene sakufuna kufunsidwa mafunso atule pansi udindo because the constitution is clear. Having said so, ndithokoze Malawi Human Rights Commission. Chimene tikufuna pano ndi independent and credible commission of inquiry. Ndikuzoto kuti mabungwe ena abwino koma anthu ake mwalandira ndalama za magazi ndalama zomwe bwezi tento green ntchito takakamiza achakwera kunena kuti masiku 14 akubwerawa pakukhale commission of inquiry kuli mabungwe ngati CCJP kamba za chilungamo kodi report the siku kamba kuti Ndege nagwa chani ndi chilungamo chimenecho tizuke kuli public affairs committee bungwe la zibusa limasogozedwa ndi Monsignor Patrick Tawale kodi mwakala chitefero ni mbusa nzana upanga zimenezo. Are we being fair? No. Public Affairs Committee, Musuke, you should join us. Mujoine Malawi Human Rights Commission. Malawians deserve respect. First, we have to go and put it over. For constitution, he has gone to an extent that he wants to dictate what should be talking about, what should be discussing. Forward. In this day and the era of technology, mutumupanga forward text akumangidwa. No. Akulu nthawi yakwana tenti kugwene manja. So ndikumaza kumangupitira kumangoyankhula koma ndifuna ndinene pano kuti masiku 14 akatha kukhala zionesero za dziko lonse. Akunsanje mupanga komweko akuchikwawa komweko kuchitipa komweko tikakamize achakwera atikhazikise commission of inquiry. Ngani iyi ndanagale kuti ena andisina khutuzulo kunena kuti magazi anthu 9 kutayikira padothi pa nthaka ya Malawi ndi tsoka la dziko. Ndiye tiyeni tipumuse dziko, tiyeni tilisuke dziko, tifuse chinachitika ndi chani kuti mizimu ya anthu 9 ija iwuse mumtendere. Ngati mizimu nyasi iwusa mumtendere ngati dziko tili pasoka. Nkoyamba kuchitika nkhani ngati imeneja. Ndiye lero pasabwere wina kuti azichuluka zochita. By the way, achakwera si president woyamba wa Malawi. Sakanso president womaliza. Ndeno zomafuna ngati kuti iwo ndi the last good thing to happen in Malawi zite. This is a democracy. Aliyense ali pansi pa lamulo, aliyense ngofanana, aliyense amavota, koma tonse pamodzi tilemekeze constitution iyi ndimene ili pasogolo. Ndikuza kwangu yankhula koma chifukwa chokuti nkhani iyi ikumapasa chifundo kwambiri chifukwa choti ngati kuti chibwana chikuchuluka. Ndiye Amalawi nonse amene mukundimva ulendo uja tanyamuka lero tayikagira tu ngati satiyankha mu masiku 14 akubwerawa nkhani yake ndi zionesero basi sipalibenso kuchitira mwina ngati akwanisa chabwino ndilegere pomwepo.